No. ¿Sí o no? No sé. No sé. ¿Qué me dijiste la otra vez? No, la otra vez. ¡Apa, ya! Tío. Sí. Sí. ¿Seguro? Yo también. No, hombre, yo estoy sin pantalón con los ojos. ¿Cuándo? Cuando escuchemos. Usted loco, no fui ya. Más. Yo no iba con las ejecutivas de ella. Ah, ya me acuerdo, cuando ella me quería venir. No estaba mal. Es algo bueno. ¡Ay, mi droga! Ándale. Pues sí. ¿Estás seguro? Ah. Vaya, está bien. ¿Qué estoy diciendo que no? Tengo que dar. Ya va. Ahí sí va. Pa, qué socada, mucha. Viera. No, no sabíamos. No. Nosotros estábamos acá comiendo, estábamos viendo teléfono. Pensamos que yo Pa' iba a la teléfono cara. también. Mira, teléfono también. Se tronaban los labios. No, sí se lo dije. Ni siquiera la volteé a ver. Porque si uno los voltea a ver como que se chivean. Ya a mí no me chivean, No. ni Va, vergüenza, ni va, nada. dese otro beso a ver si es verdad. Ni él, ni cómo es más que Ah, mire, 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 mire. Que no le gusta. Usted va a mi Vaya. Ah, mira la de él. Entonces, hay gente que cuando besa cierran los ojos y hay gente que no. ¿Y usted? Ah, ya lo sabría decir. Pues ya vengo. Ah, si digamos si cierra los ojos besando o tiene más bonito, digo. Cambia si. Así como que viéndolo. Yo sí No. no cierra los ojos. Yo sí cierro los ojos. Yo también no lo siento así. Siente mariposa Siente cuando pasión. lo besa. Pasión, pasión, besar, pues usted. Todo. Ya me encargaron, chicos. No, pues yo va. Ay, mira, hay una foto de pantalla, tiene a Elmer. Aquí se Trae mi teléfono, vos. siente el amor. Ujú. Mira. Vos, chepe. Ah,
Mira, Ahí está la fecha. Si no lo daría, no lo creería. Se apagó. Nada, que me enfocando ahí, chefe. Mira, vos. a la vez. Ah, cambia. Sí, tiene bastante. ¿Y cómo, Ahí pone- no puede poner solo uno, puede poner hasta 10, algo así. ¿Y cómo lo hacen? Ahí mismo sale. Sí. ¿Y cómo Marlene digo, Maritza? ¿Cómo de qué? Es que. Ahí sale mismo, lo dice. Yo va. Usted va a ser Hasta de lengua se estaban dando. Mira, Diga así más hasta Hermer también tiene fondo de pantalla la Berlin. Ay, no tiene nada fondo de ¿Para qué te lo voy a enseñar yo a vos? Ándale, que tiene contraseña. No, ay, sí, de verdad. No le tiene que Loca la Melissa. No, con Mario. Ah, la Maritza. ¡Marica! Maritza. ¿Yo qué? Ah, la Maritza. Cállese. Cállese. Pa, mira cómo está tu cámara, vos. Mucha ya 2 de febrero. Ah, sí, ¿qué le va a regalar ¿Por qué a Maritza? no, y por qué no hacemos intercambio de... Yo le voy a regalar para el 14 de ¿Qué le febrero. va a No, ustedes regalar ¿A yo qué le va a regalar? De veras hagamos un intercambio de... No. Pero ni para Navidad. le decimos. Sí, sería bueno. Sí. Do yo. Sí, te amo a vos. Va. Para la cara yo. Se quebró la cámara. Eso. Sería bueno. Para ellos, pues. Mucha, pero para el 14 de febrero no es solo de. No Entonces, es solo de Entonces, amor. Chepe, entonces. entonces. También de amistad. Por si me quieren invitar a mi torta. No, entonces Pero no, de- no hay amistad. Si me quieren No invitar hay a mi amistad. Ah, si no hay amistad, con mi- dice. ¿Cómo es? Mi hot dog. Hot dogs. Dog. Hot dog. Si me quieren invitar a mi torta, si me quieren invitar a mi taquito, pues está bien, ¿verdad? Calidad. La marica digo, Vamos a aburrirme. te digo que es la marica, un No. No, yo no dije nada más. Yo me quedé en la parte donde dijiste pu- Una pupusa. Sí, de las que venden con seis, queso. 6 balas creo que valen, ¿no? Nosotros antes íbamos ahí. Ay, no, me venden unas bien ricas. Bien ricas. Allí es que sabe. Entonces, ¿qué? ¿Se va a hacer el intercambio? No, no. No, bro. Y no te hablé. Para La mí, desanimaron. para mi enamorada, tengo que para darle a ustedes. Bien, nosotros con la Bella vamos a hacer intercambio. Ah, bien. Ah, sí. Le va a dar una torta. Ah, tiene que ver fijo ese día. Ah, sí. Si no te pones vivo porque te damos tu vergazo. ¿Y cómo vas a saber vos? No, hombre, es que no es necesidad que me lo diga, ella, él sabe. Bien, vamos a hacer intercambio. ¿Sí? Está bien, ¿verdad? Señorita Berlin, va a llegar aquel señor que es de la Mastillo, que viene... Señorita Belly. No, hombre, el muchacho que vende allá en Flores, Oh. de la Mastillo. Me matillo. Ah, ¿cómo? Bronco. ¿Ah? ¿Cómo le dicen? Ah, Al que el anda patrón, de- el que anda. Ajá. No me acuerdo. No me acuerdo cómo se llama. Hay aquí pues patrones de eso. Vos a verle, digo yo, vos, Chepe, ¿qué vas a regalar? ¿Qué le vas a dar a él, Marlene? Hacer intercambio con Junior, ¿no? Ah, bien, de amigos, de amistad, ¿sí? Ahorita viene ese Ya, bandido. ya sé. No, dale, cabrón. Ay, no. Bueno, ahí sí que calidad, pues. No, si ustedes están socando, pues está bien. ¿Están socando? Hablando estamos. Sí, no más hablando. Ay, Dios. Estaban Sí, dando los hubieras besos. Se estaban dando Ya besos. veo, vaya bonito. Hay unos que te dan Ah, besos de sí. lengua. Para la cara. Yo nunca había visto eso. ¿No te gusta vos eso? Slash. Ah, que. Yo vi uno de eso y me causó risa, lo grabé, pero le puse la cámara en un hocico. ¿Cómo dijiste? Del 5. Un hocico, dije. Ah, del 5. Sí, correcto. Bueno, amigos, Es que en el que beso tiene que pensar. Pensar.
pensar. En el cerebro. En el cerebro. El beso. Ahorita ahí ya- Mente escucha. ¡Ay, mano, pendejo! Es que ni modo que vas a besar algo simple, Marisa. No vas a sentir nada cuando estás besando. Ok. Eso solo besa ya, dice. solo Ay, vos, ya. abúrreme. Yo Tiene tengo que que pegar pegar una en- enfocada, Javier. ¿Quieres que te enfoque aquí para allá? Bueno, bendiciones, hasta una próxima. Adiós. Adiós.